Yabantu asihlalani phansi ke sanhlanu phansi yowethu namhlanje kwimadlanga commission sibe ne-witnesses ezinje 3 yava. So i-witness yokuqala ke ibingu-Captain Wanda, right? So uCaptain Wanda ke uzintroducile guys. uCaptain Wanda ebe-part of i-PKTT ebe-part of i-PKTT from December of 2023 until April of 2025. So uthi unobangela woba abe kanti akaseyo part ye-PKTT ilento yonke ye-disbandment of i-team. So uthi yena ukhululiwe basically ku-PKTT ngelithi hayi because i-services zakho azisadingeki kuzofuneka uhambe ubuyele kwi-station sakho, otherwise abantu abazawushiyeka apha kwi-PKTT ngabantu abasabhizi ba-investigator eza-dockets. Nazikhumbula mos 121 dockets. Laa mcimbi wow kwatisa umkhwanazi, laa mcimbi usibeke apha yava ke. So ke ngoku yena ke ngoku kwathiwa hayi ma angakhululeka abuyele estation sakhe. So since April ke ngoku ebuyele estation sakhe. Okay fine. Yintoni umsebenzi kaCaptain Wanda? Umsebenzi kaCaptain Wanda yinto yobana zi-photographs noku-analyze guys. Inintsi wethu, inintsi career yakhe ideki. I-career yakhe ideki bantu aso une-certificate nge-certificate lo mntu yava. But into ebalulekileyo yeyoba ungulaa mntu ucapturisha i-crime scene yava. Into efuneke niyazi leyo enye nenye nizayiresearcha. Into efuneke niyazi uba ucapturisha i-crime scene yabo. Uyabizwa ke naxa kuyobanjwa umntu okanye kusenzeka loo nto yabo, acapturishe naleyo it's regarded as a crime scene. And I stand to be corrected ke mapolisa ndiyanazi yo. But ke uyafika nalapho xa kuyobanjwa umntu ku-J50 enza into zakhona ke. Hayi fine. So uCaptain Wanda ke ngoku ubuzwa specifically ngelaa xesha kwakukhutshwe i-J50 for uKati Somlifi. J50 ke bantu asemna ndiyivile kuthiwa i-J50 yi-warrant of arrest. Beniyazi loo nto? Kuthiwa i-J50 kuthiwa i-operation takedown. Kuthiwa i-operation takedown, meaning that on the floor everybody ndive namhlanje ba injalo mamelani ke. So uthi ke ngoku lo mfo uWanda ke ngoku xa esibalisela uthi yena nge-5 ufumene i-call from ubani, umzilikazi kaMashobane. 5 zikaDisemba ke ningabhideki, nge-5 zikaDisemba 2024 ufumana i-call from umzilikazi kaMashobane. Aphendula omnye, hayibo general, athi general Fondini uyafuneka eJohannesburg kwathini kukho i-J50 operation takedown ezabe isenzeka pha. Niyayazi mos ngoku operation takedown bayintoni? Kuthiwa kukho operation takedown ezabe isenzeka pha. So uyafuneka pha ba uyokwenza lento yakho lo mxhakazo wakho. Athi yawutsho endodeni kabe kusithiwa uze nobani cabe unayo i-assistant anayo ke mhlawumbi ke nobe bemguide ba enza lena. Okay fine. Nyani uthi hayi bemka from KZN tyukudu bangena Johannesburg. Uthi xa befika eJohannesburg bafike in the early hours of the 6th. Early hours on the 6th ugeneral umzilikazi kaMashobane akabaxelelanga abakubanjwa abani, i-operation izabe isenzeka phi kwathini. Uvele wathi khawulezani nifike kukho i-operation ekuzafike ni-attendile apha. Ndifuna univezela guys bana yonke le nto ibi-top secret. Hayi fine. So uthi ke ngoku Wanda hayi fine andazi into kwathini. Uthi hayi nyani witness A and witness B, which is uFan Dam neQueen, bamsendele i-address ke ngoku after ba hayi khawuleza ufike ke sesigqibile thina into ebesizoyenza kuzofuneka uzucapturisha the scene ke ngoku, crime scene kaloku bantasi. Hayi nyani. Uthi hayi nyani ndaphozisa amaseko tulukudu bangena pha. Uthi bangena pha uthi yeyi mendi inkulu lonto. Uthi kukho driveway. Uthi kukho driveway. Uthi as ungena ngedriveway uthi kukho umuntu ohleli apha ngase-tennis court. Tennis court ikwakule ndlu. Ningacinga fasi basisemabaleni. Akho semabaleni apha. I-tennis court kwalapha kule ndlu. Uthi kukho i-tennis court elapha ecaleni. Uthi xa ndithi apha ngaku-tennis court hayi kukho umfo caba ufakwe abakulolo uhleli apha ngakule tennis court. And then ke ngoku ecankwakhe kukho imipu A2 yava. So ke ngoku uthi yena ke ngoku uCaptain Wanda xa efika wamkelwe nguFan Dam. Kuthiwa kuvalwe kwagate ke.
uvalo kwagate. So xa efika uCaptain Wanda efowuna ufonela uVan Damme efondini ndifikile. uVan Damme waza apha egeyithini wamkhawulela wafika nyani uthi ke abone lo mfo uhleli apha. Kuthiwa uyathetha ke lo mfo. Abamaziyo bathi cabanga udriver kakade Somlive. Ngaba uyathetha ke lo mfo ba. Kwathini. Okay? Captain Wanda no Van Damme bembonisa bana ke nansi imipu caba kukho nompu opposite athi nanke omnye besithi na ku BMW kukho omnye caba lo ku BMW ngoku uloaded anytime it's tea time kulo ku BMW kuyabaswa yava nayi fine uthi anyani gquba kwabo phangaphandle bangena ngaphakathi engeneni kwabo ngaphakathi kwabe caba kukho umuntu ohlele esofeni kwathini yabona ke lo sesofeni nguye umtyholwa nguye esizomenza lo mcimbi caba ke ngoku yena ke kukadiso yava hayi kuthiwa nanke umtyholwa enyani ayenze lento yakhe uCaptain Wanda. Uthi uCaptain Wanda ndithe ndisebhizi nalo muntu wam ndize naye apha uthi kwathi gqi imember fondini exhebitheka ba Captain Wanda kukho abantu egeyithini kwathini bathi bafuna uthetha nawe. Uthi uCaptain Wanda bandazelaphi ngoba mina ndizuke KZN. Kuthiwa yefondini kuthiwa abantu bafuna uthetha nawe pha egeyithini. Uthi uCaptain Wanda anyani nje egeyithini kudu. Uthi xa ndifika egeyithini uthi hey kukho imoto zeHawks phangaphandle. Uthi kukho igquba labantu oma 12 igquba labantu bebesithi abanye banxibe i-shirt ke zeHawks bana ya nifuna ntoni apha kwathini nizothini apha iauthority nini kwengibantu bebuza imibuzo yaba bebuza imibuzo bani nifuna ntoni kwathini yabo. Uthi uCaptain Wanda ke aba bantu bebengekho nice uthi beberude kufa abo bantu minti lisinayi wena uthi yabo aba burude boba sizama ukuku-intimidate yava uthi ibizo zo vibes. Uthi wathi esajongeleyo kwakathe gqoka umlungu hayi abesithi lo mlungu caba ke nguCaptain Kruger lo mlungu uzawungena ke naye eqongeni siza kwenza ivideo yakhe ke after le yava umlungu abesithi umlungu hayi mlandi nguCaptain Kruger kwathini from iHawks hayi sizofanda out bana nina nisuka phi kwathini abesithi omnye hayi thina si team from KZN from uGeneral Khumalo if ukhuntweni efuna uyazi contactana uGeneral Khumalo. Uthi kwangoko ke ngoku amaphaphu ahla uthi mention umzilikazi kaMashobane uthi amaphaphu ahla ke ngoku apha kwezi members zeHawks. Uthi hayi kwathi gqi enye member yeHawks yamnika ifoni yathi hayi wenansi phone call kumuntu ofuna uthetha nawe. Uthi wabamba ifoni uCaptain Wanda. Xa bamba ifoni uCaptain Wanda kwabe kukho omnye umfo othethayo kwela cala uthi yena unguBrigadier Mkwena. Athi yena unguBrigadier Mkwena hayi ezo members zithunyelwe ndim hayi apologize ngendlela abathathe ngayo nani kwathini after uCaptain Wanda ethe size apha ngenxa kamzilikazi kaMashobane wafona ngoku uBrigadier Mkwena wathi ndibathumele ngokwamabo bantu I apologize if babe rude kuwe kwathini yabona nangoku awards ze-SEPSI kwathini kuthiwa waveza ivideo call phaya ziveza baku awards ze-SEPSI hayi wethu sicela uxolo kwathini. Uthi after that zizaba kanti ziyahamba ii-members zeHawks phofu sezibuze imibuzo bani zobamba bani zithini charges kwathini kanti babuza kukho bani kukho iQueen yathi iQueen asiziphendula lo mibuzo iQueen asiziphendula lo mibuzo noVan Damme bathi yabona asiziphendula lo mibuzo yenu hayi nyani babe kanti beyemka ke. Uthi ngoko babhizi bathethayo nalo Kruger ihelicopter ithi phezulu yandizi helicopter uthi iround enoba kayi5 helicopter apha phezulu kwenhloko yakhe wena. Uthi uCaptain Kruger ayeke ndithi xa ndibukela uCaptain Wanda man bahamba ndithi ababeHawks uthi xa ndibuyela ndibizwa ke ngoku ngulo ndibizwa ngulo uloqayo lo ngaku-tennis court athi lona hey wena niyayazi lo muntu nizombamba bayitshomi kaminister athi omnye uminister athi ewe athi uminister athi omnye uminister of police athi uCaptain Wanda usenzo Mchunu athi yena yes usenzo Mchunu athi and uzaninyesa so itsho ke bantu asitestimony kaCaptain Wanda but ke ngoku ndizakwenza ekamkwena and then ke ngoku ndenzele kaKruger so that sizodibana istory sethu